Jest mi registrum sla prezenton. Bone, do kiel iu scribis en la titolo de la evento ce evento servo, bona aspecti filmon prefere kun subtitolo. Estas diversaj manieroj traduki filmojn, multaj el ili estas ekster nia esperantista eblo, kiel dublado, kiu estas tre multe kosta kaj por longaj filmoj postulas amason da laboro. Dublado kun divido al roloj, al aktoroj, sed ankaŭ ekzistas aliaj manieroj, kiel tiu, kiu estas la plej populara en pola televido, kiu estas, ke ni aŭdas samtempe kaj la originalajn sonojn de la aktoroj, kaj krom tio, super tiuj sonoj, pli laŭte ni aŭdas la voĉon de unu legisto. Estas kutime vira voĉo, kiu legas ĉiujn dialogojn. Tie. Yes. Eble mi povos prezenti. Mi ne scias, ĉu tio estos audebla, sed espereble. Się w te oczy. Galilejczyk, który zawisnął na 2000 lat temu, nagle staje się autentyczną osobą. Ale po co dał się zabić, skoro naprawdę jest Synem Bożym? Czemu nie... To tio jest la maniero en kiu kutime oni tradukas filmu en Pollando. Estas giuste, ke ni audas ambau sonoin. Por eksterlandanoj tio ŝajnas esti tre stranga, sed por mi estas la plej normala metodo. Sed kompreneble la plej facila metodo traduki filmojn en ekzemple en Esperanton estas fari subtitolojn, aŭ uzi subtitolojn. Subtitoloj jes ikonoklasto, sed ni estis nur ekzemplo, ni ne prezentos tion pli longe. La maniero estas uzi subtitolojn. Subtitoloj estas dosiero, kiu estas teksta dosiero, kiu havas iun formaton. Ekzemple ĉi tie estas subtitoloj kun la formato soroto. Tiuj dosieroj normale, se antaŭe vi ne malfermis tian teksto dosieron, ili estas ne malfermeblaj aŭtomate. Ĉar neniu programo, se vi ne havas instalitan specialan programon, neniu programo scias, kiel malfermi ilin. Do ekzemple oni povas klaki per la dekstra klavo, elekti malfermu per, kaj ekzemple oni povas malfermi ĝin per la defaulta notlibro, kiu estas en via komputilo. Ne, kaj tiel ni povas vidi, kiel aspektas la subtitoloj. To en tiu ĉi formato, la formato soroto, ĉiu subtitolo havas sian numeron, ili estas numeritaj de 1 ĝis multaj miloj kutima. Post la numero troviĝas la tempo, kiam la subtitoloj aperas, la tempo, kiam finiĝas la aperigo de tiu subtitoloj, kaj la subtitoloj mem. Jen. Krome, ĉar ĉi tie ni havas nur simplan tekston, ĉu ne, estas linioj de simpla teksto. Tiuj subtitoloj estas aŭtomate generita, aŭtomate kreita, aŭtomate tradukita en Esperanton, do povas esti, ke estas eraroj, mi ne kontrolis. Kaj oni povas ankaŭ la tekston dividi en liniojn, ekzemple ĉi tie ĝi estas dividita. Oni povas aldoni kolorojn, kursivon kaj alian formatadon. Kutime oni ne ofte vidas tian formatadon, kutime oni vidas plej simplan tekston. Kaj estas ankaŭ bona rekomendo ne multe formati la tekston, do ne aldoni multe da efektoj, kiel koloroj, kursivoj kaj tiel plu, ĉar unue ne ĉiuj programoj nepre uzos tiujn funkciojn, kaj anstataŭ la formatado ni vidos iujn kodojn, kiujn la programo ne komprenis. Kaj due, tio apenaŭ faciligas la legadon. Do plej simpla, laŭeble plej simpla teksto estas plej bona. Eventuale ni povas uzi kursivon aŭ de tempo al tempo grasan tekston, sed ni ne troigu pri formatado.
Jen, do tej aspekto z tiu formato. La formato soro to estas estas tiu. Gi havas multajn bonajn kvalitojn. Gi estas tre populara formato do ciuj aŭ preskaŭ ciuj gravaj programoj por malfermi filmon funkcias kun tiu formato. Gi estas populara, gi funkcias ankaŭ kiam oni alŝutas la filmojn al retaj servoj. Yes, kaj gi funkcias kun Unicode ankaŭ do ne estas problemo pri ĉapeloj en Esperanto kaj en aliaj lingvoj. Yes. Bone. Do se vi spektas filmojn kutime sen subtitoloj, kiel uzi subtitolojn kiam vi havas la dosieron jam, estas ke vi devas malfermi la filmon, ĉu ne? Kaj en programo per kiu vi fermas la filmon, vi povas simple ŝovi la dosieron kun la subtitoloj al la programo tiel. Kaj la programo informas min, ke ĝi nun prezentos la filmon kun subtitoloj. Do jen, vi vidas sube. Aŭ ankaŭ per menuo vi povas selekti subtitoloj, aldonu dosieron kun subtitoloj kaj trovi tiun dosieron. Do estas kiam oni havas du apartajn dosierojn, unu kun filmo, unu kun la subtitoloj. Jen. Do hodiaŭ mi volis rapide kaj sen troaj detaloj prezenti kiel facile fari subtitolojn por la filmoj. Por tio, kiel jam dirite, oni povas elŝuti la dosierojn, kiujn mi aldonis al tiu dosierujo. Tio estas la programo, kiun mi ĵus nomis. La programo Subtitle Edit, ni povas uzi ĝin. La avantaĝo aŭ eventuale se vi uzas ne Windowson, sed ekzemple Linuxon, estas kelkaj programoj, kiuj estas similaj al tiu Subtitle Edit. Ekzemple la programo Subtitle Editor, tiel oni skribas la nomon. Do oni povas ĝin elŝuti ankaŭ per iu Linux ai apo vendejo aŭ io tia. Mine multe scias pri kiel oni nun instalas programojn en Linuxo, sed vi povas trovi tion ekzemple ĉe la retejo de tiu. Jen. Kaj ni tamen baziĝos sur Windowso, do se vi volas, vi povas instali la programon, por kiu mi donis la adreson. Jen ĉi tiu programo. Kaj kiam vi estos instalinta ĝin, aperos tia fenestro. Ĉu iuj el vi eble instalis la programon, aŭ eble havas ĝin instalita jam antaŭ longe? And then you? Yes, mi instalis ĝin jam. A bone. Ĉu nun aŭ ĉu vi antaŭe uzis ĝin? Mi ekde kelka tempo uzas ĝin. Do, en la programo ni vidas... Ja? На Esperanto, на водило, како се ради субтайтл на YouTube запис. Bone. Do jen tiel aspektas la ĉefa fenestro de la programo. La programo havas ĉi tie maldekstre supre estos tabelo kun listo de subtitoloj, to komenco tempo, fino tempo, daŭro, la teksto mem. Malsupre estas fenestreto tekst. Mi elektis anglalingvan version de la programo. En tiu ĉi fenestreto ni povos entajpi la tekston, kiu aperos en konkreta momento. Kaj el gravaj funkcioj dekstre troviĝas filmoludilo, kie ni povas simple
ludigi la filmon, spekti gin, kai sam tempe rigardi, ci ciu funkcio se nordo kun niei subtitoloi, kai mal supre trovidias tre grava funkcio, pro kiu, anco pro kiu mi electis tiun ci programon, char gi estas curbo de sono, ni vidos la sonon, ni vidos kie aperas la dialogo en la filmo, kai tio ebligos al ni facile electi en kiu sekundo au sekundero devas aperi kiu kiu fragmento de la teksto. Do, kio ni devas fari? En tiuj dosieroj mi aldonis la filmon ĉe estas filmo en kiu Andreo ĉe instruas Esperanton. Ni aldonu ĝin al nia subtitle edit, to ni povas ĝin ŝovi al tiu programo tiel. Jen. A oni povas elekti video kai open video file tiel. Kai tiam ni elektas, ni serĉas la dosieron, kie ĝi troviĝas. Kiel vi vidas, dekstre aperis jam la filmo. Estas ĉi tiu, kaj malsupre aperis la sono. Se ĝi ne aperis ĉe vi, ĉar ŝajnas, ke ĝi ne aperas tuj, oni devas klaki tion. Vi devas klaki sur tiu ĉi fenestrero. Kaj tiam la programo kalkulos, kiel aspektas la kurbo, la sono kurbo. Ĉu ne? Kaj ĝi aspektas tiel. Ni povas vidi, ke plej verŝajne ĉi tie estas silento, aŭ silento kun krakoj. Kaj ĉi tie jam komenciĝas iu vera sono, ĉu ne, ĉar estas evidente io pli laŭta, sekvas verŝajne silento kaj sekvas denove iu eĉ pli laŭta parolado. Do tio estas la momentoj, al kiuj ni devas aldoni niajn subtitolojn. Ni povas kontroli, ĉu mi prave diris pri la sono, kie ĝi aperas. Sinjorinoj, sinjoroj. Ĉu vi aŭdis? Do, en tiu ĉi momento estis dirite sinjorinoj kaj sinjoroj. Do ni povas krei subtitolon, ni ludu pli longan fragmenton. Sinjorinoj, sinjoroj, kiu estas mi? Vi estas Andreo Ĉe. Do, estas iu kelksekunda fragmento. Ni povas krei subtitolojn por longaj aŭ mallongaj fragmentoj de la parolado. Ni povas elekti, ke ni kreas, ke samtempe aperos subtitoloj dialoge, ke estas demando kaj respondo en unu ekrano, sed memoru, ke povas esti, ke tio postulos multe da tempo por legi, kaj ke nia spektanto ne havos sufiĉe da tempo. Do multe pli bone estas doni la subtitolojn en pli malgrandaj eroj, en pli malgrandaj fragmentoj, ni diruš, ne? Yes, do mi intence elektis tian filmon, en kiu la dialogo estas la plej simplaj, kaj estas nenio pli simpla ol Esperanto kurso de Andreo Ĉe. Do sinjorinoj kaj sinjoroj estis dirita ĉi tie, ĉu ne? Do en tiu soundtracko ni povas marki fragmentojn tiel. Mi markas do tiun momenton kaj elektas, ke en ĝi aperu subtitolo. Aŭ subteksto. Mi daŭre uzas la vorton subtitolo, sed en Esperanto ŝajne pli ĝusta vorto estas subteksto. Kaj aldonu tekston ĉi tie. Jen, ĝi markiĝis ruĝa, ĝi signifas, ke estas iu fragmento, por kiu estas subtitoloj. Nia kursoro tuj moviĝis al la fenestreto tekst, kaj mi povas entajpi la tekston, kiun mi volas, ke prezentiĝu. Signorinoi kai signoroi. Signorinoi, signoroi. Signorinoi, signoroi, bone. Jen, aldonite. Kion ni vidas, to mi aldonis la tekston, ni vidas, ke supre na tabelo aperis la subteksto numero 1, kiu komenciĝas en 2 sekundo iom, kaj finiĝas en 3 sekundo iom. Poste montriĝas, kiom daŭras la subtitolo, kaj la programo markis la daŭron per oranĝkolora fono.
Tio signifas, ke tio atentigo, atentu, eble via subtitolo estas tro mallonga, kaj ene de malpli ol sekundo, subite vidinte la subtitolojn, la homoj iom perdiĝos kaj ne sukcesos legi ĝin eĉ. Do malpli ol unu sekundo estas efektive iom malmulte. Ni povas longigi la tempon, en kiu prezentiĝos tiu subtitolo, do ni simple revenas al nia son kurbo, kaj iom longigas tiun subtitolon, ĉu ne? Vidu, la tempo ŝanĝiĝas supre en la tabelo, kaj ne plu estas markita per ruĝa koloro. Do la programo sugestas, ke tiu tempo devus esti sufiĉa. Do ni vidu nian filmon, kaj vi vidos, kie aperos la subtitoloj, la subtekstoj. Signorinoj, signoroj, Ĝi aperis iom pli longe ol la parolado mem, ĉu ne? Kaj tio devus esti jam sufiĉa. Ni povas aldoni novan subtitolon por la sekva parto. Kiu estas mi? Kiu estas mi? Tiu teksto estas sufiĉe mallonga, tiu frazo estas sufiĉe mallonga, do ni povas simple fari unu subtekston. Do ni longigu tion, ĉu ne? Tiel. Kaj ni aldonu tekston. Sinjorinoj, sinjoroj, kiu estas mi? Jen. Ci dauras pli ol 3 sekundojn. Poste ĉi tie estas verŝajne silento. Do ni povas eĉ uzi tiun silenton, ni povas longigi la subtekstojn ĝis iom da tiu silento. Jen, ĝi dauras pli ol 3 sekundoj, 3 kaj duonan. Kaj tio devus esti sufiĉe por legi tiun frazon. Ni vidu. Signorinoj, signoroj, kiu estas mi? Vi estas... Kio estas laŭ mi grava estas ke subteksto ne aperu pli frue ol ni aŭdas la parolon, ĉar tio iom konfuzas la spektanton. Do precipe se estas pluraj paroloj de pluraj personoj ekzemple, kaj subite aperas iu subteksto kiu rilatas al nenio kion ni nun aŭdas. Tio povas konfuzi, do ni prefere ne faru, ne uzu tiun silenton antaŭ la parolado de Andreo Ĉe. Tio povas konfuzi vere. Iomete ni povas uzi, sed ne multe. Sinjorinoj, sinjoroj, kiu estas mi? Do estas multe pli bone komenci la tekstojn pli malpli, kiam komenciĝas la dialogo, poste ni povas uzi iom da silento se restas, ĉu ne? Post la subteksto, prefere ne antaŭ ĝi. Jen. Estas ĉi tie iu interesa funkcio, autoboro, do automata rompo. Per ĝi ni povas fari, ke nia programo decidos, ke la subteksto, kiun ni ĵus kreis, tiu frazo kvin vorta, ke ĝi estas tiom longa, ke prefere oni rompu ĝin en du liniojn. Tiel, ĉu ne? Sinjorinoj, sinjoroj, unu linio, poste dua, kiu estas mi, dua linio de la teksto. Kial ni faru tion? Ekzemple, ĉar ĉi tie en mia filmo la subtekstoj estas malgrandaj, sed imagu, ke iu havas, mi ne scias, vidproblemojn, aŭ ke ni projekcias filmon por spekti ĝin de longa distanco, kaj tiam nepre ni devas grandigi la subtekston. La grandigon de la subtekstoj ni faras ĉi tie ni ne faras ĝin, ni ŝanĝas la grandecon en agordoj de la programo, per kiu mi prezentas la filmon poste. Kaj ni povas elekti la grandecon, la tiparon ankaŭ kaj tiel plu. Do tio estas utila funkcio. Mi pensas, ke tia longeco de la frazo en unu linio estas en ordo, sed imagu duoble pli longan frazon, tiam estus problemo, ĉar se la subteksto estas pli granda, ni ne vidos la tuton, ekzemple. Multaj programoj por spekti filmojn aŭtomate por siaj bezonoj rompas la tekstolinion, kaj tiam ni ne devas zorgi, sed se la programo tion ne faras, tiam estos problemo. To laŭeble ni uzu tiujn rompojn, se ni decidos prezenti multe da aŭ pli multe da teksto samtempe en la sama momento. Jes.
No, tiu funkcio povas esti utila, automata rompado, tiam ni ne devas zorgi pri tio, ĉu nia teksto estos en orde prezentata. Jen. Sur la son kurbo, ni povas ĝin ankaŭ pligrandigi kaj malgrandigi per do mi uzas control kaj la radon de la muso. Ni tenas control sur la klavaro kaj turnas la radon, kaj tiam mi povas grandigi kaj malgrandigi la sonon. Mi povas eĉ prezenti la tutan filmon samtempe, sed tio estas malpli facile legebla. Do tio estas utila, kiam estas subite multaj paroloj, multaj dialogoj, kaj mi devas tre precize elekti kie komenciĝu kaj kie finiĝu la sonon, ĉu ne? Bone, ĉu iuj havas demandojn por nun? Ĉu mi parolas tro rapide, eble? Fakte mi havus iun, se mi povus. Jes, kompreneble. Ĉu vi havas jam mi supozas ke vi jam faris pluraj subtitoloj tiumaniere? Jes. Ĉu vi havas ideon pri standardo, kiel longe oni bezonas amatoro kiel mi por fari unu horo de subtitulada filmo? Do mi havas multe da sperto pri tradukado de subtekstoj. Tio signifas, ke mi ricevas tian dosieron, ĉu ne, kiu estas ekzemple en la pola, kaj mi tradukas ĝin en Esperanton. Do pri tio mi havas multe da sperto. Malpli da sperto, sed tamen mi havas pri kreado de subtekstoj de nulo. De nulo. Do tio estas kion ni faras nun. Kaj mi pensas, ke por unu horo de filmo ni bezonas normale almenaŭ duoble pli da tempo, a sed mi dirus, ke trioble aŭ kvaroble, do ni bezonas tri horojn aŭ kvar horojn de laboro. Jes, kiam jam ni povas pli malpli flue fari tion, ĉar vidu, ke estas pluraj aferoj, kiujn ni devas fari. Ni devas aŭskulti kion ni spektas, ĉu poste ni devas marki ĝin, poste ni devas prefere rekontroli, ĉu mi bone markis, poste mi devas traduki aŭ skribi kion mi aŭdas. Do ĉi tie ni ne tradukas, ni nur skribas kion ni aŭdas, sed ne gravas. Sed se mi devas traduki, mi aldone devas eventuale kontroli vortaron kaj ĉu ne poste rekontroli la tuton, poste respekti la tutan filmon ankaŭ, tio estas grava. Do tio daŭras kelkoble pli ol daŭras la filmo laŭ mi. Kelkoble pli. Jest. Do se oni planas traduki longan filmon, kiel Hollywoodan duhoran filmon, oni devas kalkuli, ke temas pri laboro por, mi diru, unu labortago, eble. No, oni povas fari tion pli rapide, malpli precize, oni povas uzi automatan tradukilon, kaj tiel plu, sed se oni volas fari ion precize, estas kelkaj horoj, jes. Dankon, Tomek. Jen, bonvolu. Jes, do estas tiel. Mi aldonu ankoraŭ kelkajn. Vi estas Andreo Ĉeĥ. Pri formatado ni povas elekti. Ni povas decidi ekzemple, sed tio ne estas nun nia tasko, sed ni povas elekti, ke la dialogojn ni skribos en citiloj, ekzemple, aŭ ni skribos ilin kun strekoj por marki, ke estas dialogoj, sed ofte oni ne bezonas tion. Ĉar jam ni aŭdas, ke parolas konkreta persono, ne la rakontisto aŭ ne ke ni legas la tekston sur ekrano, do laŭ mi tio ne nepre estas necesa, sed la formatado, tiu redakcia laboro, tio dependas de vi, a kiamaniere vi markas ĝin. Ankaŭ kursivo eblas, ĉu ne? Eblas fari kursivon. Cetere vidu malsupre, kiuj butonoj estas en la programo. GH proponas Google tradukilon,
czy nie, do automata traduki na subtekstem CTE, Google, uzi Wikipedion, do estas kelkaj utilaj funkcioj verŝajne por iuj, mi neniam uzis ilin. Jen. Sinjorinoj, sinjoroj, kia estas la ruĝa papero? Jen, widu, la teksto jest tiom longa, ke la programo per la firmo, jam gi rompis la linion, mi povas selekti tiun automatan rompon, ke gi pli bele rompu tiel, ĉu ne, du liniojn. Kiel vi vidas en nia listo de subtekstoj, la programo aldonas specialan markilon, estas markilo el hotomolo, a kodo to tiu boro markilo kiu diras al la video programo ke en tiu loko la subteksto devas esti dividita en du linioj. Jen. Bone, mi ne faros por la tuta filmeto, vi povas fari, se vi volus fari tion hejme kaj poste sendi al mi por rigardi ĉu ĉio estas en ordo, ankaŭ mi pretas kontroli. Widu, ke ankaŭ ĉi tie sur la sono ni vidas kion ni skribis. Ĉi tie sur la son trako ni vidas kion ni skribis. Tio estas tre helpa, kiam ni devos reveni al iuj dialogoj. En la listo ni povas ankaŭ uzi serĉilon en tio. Ni povas uzi la funkcion de ŝanĝo de iuj fragmentoj en la tuta teksto, se la saman fragmenton de la teksto en la tuta dosiero mi devus ŝanĝi, mi povas uzi tiun funkcion, estas tre utila. Jes, kaj do ni povas konservi nian subtitolon, subtekston. Pardonu, mi ĉiam interŝanĝe uzus la du vortojn, ĉar mi simple alkutimiĝis al la unua. Kaj en la listo vi povas elekti inter amaso da diversaj formatoj de subtekstoj. Estas amaso, estas multaj teksto dosieroj simple. La formato kiun mi ĉi tie uzis defaulte estas tiu VOTTO formato. Ni povas uzi jam la jam menciitan SOROTO. Tiu VOTTO estas iom pli riĉa ol SOROTO, sed ne tiom gravas nun. Mi rekomendas uzi SOROTO formaton, kiu estas tute taŭga por plejparto de niaj bezonoj. Jen. Do la nomo de tiu formato estas SubRIP. Kie ĝi estas? Mi ne vidas ĝin. Jen, estas la unua, ĉar ĝi estas la defaulta formato en tiu ĉi programo. Kaj tute taŭge, ĉar ĝi estas tre ofte uzata. Do ni konservis nian filmo subtekston. Estas ĝi ĉe punkto soroto. Normale se vi klakos dufoje, nenio malfermiĝos, do prefere tiam vi devas elekti en la listo de programoj, vi povas elekti notlibron. Vi povas ankaŭ elekti nian programon, Subtitle Edit, en kiu ni redaktis. Kaj tiam, se vi dufoje klakos, la teksto malfermiĝos en nia programo ĉi tiu por redakti. Do ni vidu, kiel ĝi aspektas. En notlibro estas tiel, estas tri subtekstoj. Kaj jen. Kaj la lasta estas dividita en du linioj, tiel, sen ia markilo, simple la programo jam komprenas, ke temas pri dividita teksto. Audino Rashi, ĉu vi havas demandon? Jes, mi volas demandi, ĉu ekzistas Esperanta versio de tiu programo kiun vi uzas? De ĉi tiu ni vidu. Elektu lingvon. Ne. Estas en multaj lingvoj tamen tradukita.
Ne, ne, mi ne. Gi estas libera programo, mi supozas, ke oni povas proponi Esperanto tradukon por ĝi, ankaŭ por faciligi la laboron por esperantistoj. Dankon. Bonvolu. Sed nu, plejparto de la laboro estas kiu ne tiom bezonas lingvokonon, ĉar ni koncentriĝas ĉe ĉi tiu teksto, nia lingvo, la filmo kaj la sono ĉefe. Sed prave ke interfaco en Esperanto estus bele havi ĝin. Jen. Do jen tiel funkcias la subtekstoj baze. Kion ni povas fari? Mi diris ankaŭ anoncante, ke ni povas provi alŝuti nian filmon al YouTube, ekzemple. Mi ŝanĝos al la konto de Bjalistoka Esperanto-Societo. Ĉu iuj el vi elŝutis filmojn al YouTube? No, mi scias, ke multaj el vi. Ĉu vi alŝutis filmojn kun subtekstoj al YouTube? Ĉu iu faris tion? Kutime, se ni faras filmon en Esperanto por esperantistoj, tiu funkcio de subtekstoj ne tiom estas bezonata. Sed imagu, ke vian filmon spektos loka, landa, ĉu ne nacilingva publiko, aŭ ke vi volas atingi pli vastan spektantaron ol nur la esperantistan. Tiam subtekstoj estas vere utilaj. Kaj tiel ekzemple ni faris por Bjalistokaj Zamenhof-tagoj, kiam ni alŝutis filmon de Bjalistokaj Zamenhof-tagoj, ni aldonis ankaŭ subtekstojn. Do ĉi tie ekzemple jaŭdas parolado estis en Esperanto, sed ni aldonis polajn subtekstojn, kiel oni povas ankaŭ pola publiko de la lingvo Esperanto en ne ĉeestis Zamenhof-tagojn, poste volis respekti la enhavon kaj kompreni ankaŭ la urbaj oficistoj, kiuj finance sponsoris la aranĝon, ŝatus scii pri kio parolas tiuj esperantistoj, do estas utile ankaŭ havi tiun subtekston. Jen, do ni povas krei novan filmon. Supre dekstre ni elektas Create kaj Upload Video, do alŝuti videon. Jen, ni povas elekti filmon el nia komputilo, sed ankaŭ ni povas simple ŝovi la filmon, do mi ŝovos tiun filmon tiel. Ne kopii al jen, do pri detaloj pri la filmo mi ne koncentriĝos, restu tiaj. Grave estas elekti, ke ĝi estas ne por infanoj. Jen, estas malgranda, do ĝi tuj alŝutiĝas. Kaj dume mi ne aldonos la subtitolojn. Simple publikigos ĝin. Do mi faros ĝin privata dume. Ne gravas, ke ĉiu ĝin spektu nun ĉi tie. No, ĝi alŝutiĝas, ĝi estas prilaborata. Nun mi povas fermi ĝin, kiam ĝi estos aldonita, ĝi aperos ĉi tie. Dume mi vidas nenion ankoraŭ, ĉu ne? Ĝi estas ne videbla, sed post momento ĝi jam prezentiĝos. Kaj do ni volis fari filmon ĉe YouTube kun subtekstoj. Kion ni povas fari? Ni povas elekti en tiu YouTube studio, kiam mi alŝutas la filmon, povas elekti dekstre ĉi tie inter la butonoj elekti subtitoloj, subtekstoj. Kaj YouTube havas interesan funkcion, ĉar ĝi kapablas aŭtomate rekoni, kie troviĝas la dialogoj, kaj aŭtomate eĉ traduki ĝin. Laŭ mi tiu ne funkcias en Esperanto, sed en multaj lingvoj jes.
Do mi povas, ci tie vidu. Fari la laboron, kiun mi ĵus prezentis, ke ni faris per subtitle edit. Tio estas simple mane aldoni ĉi tie la subtekstojn. Sed tiu tempo skalo estas malpli preciza ol ĉe ekstera programo kaj laŭ mi ni ne vidas la son kurbon aŭ eble tamen jes. Mi ne uzis ĝin ĉi tie por aldoni subtekstojn ĉi tie, sed ni povas uzi tiel, ĉu ne? Do mi povas aldoni subtekstojn ĉi tie mane. Alia solvo estas alŝuti la dosieron, kiun ni jam faris, ĉu ne? Ni diru, ke ni tradukis la tutan filmon, ni faris subtekston por la tuta filmo, do mi povas alŝuti ĝin kun tempo markiloj, tio estas kun tempo markiloj, ĉar ni kreis jam kun tempo markiloj. Kaj ni elektas nian dosieron, kiu estis tiu ĉe punkto soroto. Jen, kaj vidu, ĝi funkcias, estas niaj tri tekstoj sur tiu tempo skalo, ĝi ili estas prezentitaj, ili bone prezentiĝis. Laŭ mi, se mi bone memoras, estis io nepreciza pri tiu movado. Pro tio mi ne uzis la redaktilon de YouTube, ĉar ne ĉiam eblis tiom precize meti ilin, sed funkcias. Jen, do mi povas konservi. Tiel, kaj kiam la filmo estos prilaborita, ni povos ĝin rigardi, spekti ĝin kun subtitoloj. To vidu, nia programo automate ŝaltis subtekston. Kutime automate estas malŝaltitaj, do ni devas klaki tiun butonon, kaj ni povas vidi. Signorinoj, signoroj, kiu estas mi? Vi estas Andreo Ĉek. Signorinoj, signoroj, kia estas la ruĝa papero? La ruĝa papero. Bona, poste ne estas. Kaj kompreneble ĉi tie oni povas ŝanĝi diversajn funkciojn, do la grandecon de la subtekstoj. La aspekton de ili kaj tiel plu estas en agordoj, subtekstoj kaj simple kaj supre opcioj. Kaj ni povas ŝanĝi la grandecon de la tiparo, la koloron kaj tiel plu, la tiparon mem. Jes, kaj elekti la lingvon, en kiu ni volas vidi la subtekston. Vidu, ke dume estas nur Esperanto, sed mi povus ĝuste aldoni plurajn dosierojn kun pluraj subtekstoj kaj tiel elekti. Kaj se iu, kiu uzas YouTube en ekzemple hispana lingvo, povos, ĉe li YouTube verŝajne aŭtomate elektos hispanajn subtekstojn, kaj tiam aŭtomate jam ili estos elektitaj kaj aperos sur la ekrano. Do tio estas tre ankaŭ tre utila. Estas tiu funkcio aŭtomata tradukado, sed kiel mi diris, mi ne certas, ke ĝi funkcias en Esperanto. Jes, do ĝi tradukas miajn subtekstojn, kiujn mi aldonis. Ĝi ne rekonas la sonon, ĝi aldonas subtekstojn, kiujn mi aldonis, ĝi prezentas ilin en la angla traduko. Sinjorinoj, sinjoroj, kiu estas mi? Vi estas Andreo Ĉek. Ĝi tradukas Andreo Ĉek kiel Andrew At. Sed ĝenerale funkcias sufiĉe bone. Do tiu aŭtomata tradukado, kiel mi diris, ĝi povas esti utila, kiam ni havas teksto dosieron en kun ekzistantaj dialogoj en iu filmo, ekzemple en la originala lingvo de la filmo, kaj ni volas ilin prezenti en Esperanto, ni povas uzi tiun aŭtomatan tradukadon, sed poste
estas recomendinde tamen controli kion faris la programo. Generale mi dirus ke la kvalito de la traduko estas surprize bona, sed tamen necesas kontroli post la automato. Czy nie? To tio estas subtekstoj por tiu filmo kiu mi montris komence. Estas longa, ĝi estas duhora filmo kaj estas pli ol 2000 linioj de dialogoj. Czy nie? Do tute longa. Widu, ke ĉi tio oni uzis eĉ markilojn de koloro. To estas kanto kaj oni aldonis muziknoton kaj tekston de kanto, kiu estas kantata ĉe la fino. Kaj ke foje la programo markis, ke tamen la teksto linioj estas nesufiĉe longaj. Ekzemple por la frazo "Mi timas, ke ŝi aliĝis al via sekto", estas nur unu sekundo kaj triono, do povas esti iom mallonge, do la programo rekomendas, ke ni ekzemple rompu en du partojn aŭ ke ni longigu la tempon, en kiu la subteksto estas prezentata. Ĉi tie por dialogoj oni uzis streketojn, eĉ por du personoj, tiel oni povas fari ankaŭ precipe, kiam la dialogoj estas rapidaj. Tio povas helpi kompreni al la spektanto kiu diras kion simple en la interparolo. Jen estas tio. Bone. Do estis ĉio kion mi volis prezenti, estis la programo instalebla en komputilo kiun mi persone uzas kaj mi povas ĝin rekomendi. Ĝi estas tute taŭga. Estas multaj redaktiloj por subtekstoj, kiuj ekzemple ne havas tiun son trakon malsupre aŭ prezentas ĝin malpli klare. To ankaŭ pro tio mi ĉiam uzas ĝuste ĉi tiun programon. Jen. Kaj estas ĉio de mia flanko. Se estas iuj komentoj aŭ demandoj aŭ eble vi ŝatus kunhavigi vian sperton pri farado de subtekstoj por filmoj, tiam bonvolu diri. Jes, mi havas. Jes? Ĉu mi povas? Jes. Bone, mi havas praktikan demandon. Ĉu ekzistas jam ie unu bazo de subtitoloj por esperantaj filmoj? Ne gravas dokumentaj aŭ fabularaj. Ĉu vi scias aŭ iu scias de tiu grupo? Jes, to mi konas projekton, kiu nomiĝas Open Subtitles. Jen. Mi pardon petas, mi ne volas ĝeni. Estas bona demando. Do ekzistas la projekto Open Subtitles, kiu estas grandega biblioteko de subtekstoj en multaj lingvoj. Kaj oni tie povas, ĉi tie oni povas elekti inter la lingvoj, elekti Esperanton. En la serĉilo mi ne scias, ĉu ĝi tiel trovos. Ne scias, kio okazis, sed ŝajne ĝi elektis ĉiujn lingvojn anstataŭ nur Esperanton, sed jes, mi volis nur rigardi, ĉu estas subtekstoj en Esperanto. Estas tri. A ne, pardonu, ĝi ili alŝutiĝas. Jes, do estas longa listo, efektive, estas pluraj paĝoj de subtekstoj. Ankaŭ teknika rimarko por tiuj, kiuj neniam elŝutis tiajn subtekstojn el la reto por sia filmo. Estas grave, ke vi rigardu, ĉu ekzemple tiu subteksto por Dune estas por via versio de la filmo, kiun vi havas en via komputilo. Tio signifas, ke ne por ĉiuj filmodosieroj taŭgos la subteksto. Ekzemple, se en via versio la filmo komenciĝas du minutojn pli malfrue ol tiu, por kiu estas tiu teksto versio. Tiam simple ili aperos en alia momento.
Oni povas redakti tiajn subtekstojn, ankaŭ nia programo simple ŝanĝi la sekundojn por la tuta filmo. Sed ĝenerale tio estas ĝena kaj aldonas iom da laboro. Tio estas unu rimarko. Ni diru teknika, alia tamen necesas atenti pri la fakto de aŭtoraj rajtoj, se vi zorgas pri tio. Tio signifas, ke normale dialogoj por filmo estas copyrighte protektataj, kaj uzado de tiuj tradukitaj subtekstoj, ekzemple kiam vi volas prezenti filmon al esperantistoj, postulas, ke vi havos permeson de la posedantoj de aŭtoraj rajtoj por tiu filmo. Do ankaŭ se vi tradukas la filmon en Esperanton kaj la dosieron kun la subtekstoj vi alŝutas al interreto, ĉu ne publikigas en interreto. Do atentu, ke tio estas principe tio estas kontraŭ la aŭtoraj rajtoj. Do oni faras tion. Tio iel funkcias, la retejo Open Subtitles iel funkcias, sed ni devas atenti, ke tio ne nepre estas exacte laŭ leĝaj reguloj. Tio estas nur malgranda rimarkigo. Partas demandi, ĉu mi povas? Yes. Mi ŝatus demandi, ĉu tiu ĉi dosiero farita en tiu ĉi programo por subtitolado, ĉu funkcias ankaŭ en aliaj programeroj, ekzemple Premiere, pli profesiaj? Tio, kion ni faras, estas, ke ni kreas teksto-dosieron. Yes. Tio ne signifas, ke ni aldonis la subtekstojn al la filmo. Do ni ne ŝanĝas la dosieron de la filmo, ni nur kreas apartan dokumenton. Yes, vi ne komprenis min. Mi havas mian propran filmon, yes? Yes. Kaj mi ŝatus rapidi tiujn subtitolojn, farado de subtitolojn per via programo. Ĉu? Do, kaj mi demandas, ĉu kiam mi faros en mia propra filmo subtitolojn, yes, ĉu funkcias ankaŭ en programo alia, Premiere aŭ Magic kaj tiel plu. Mi ne scias, kio estas Premiere. Ĉu estas redaktilo por filmoj, ĉu ne? Ne, tio estas profesia programo por fari filmoj, uzas televidaj studioj. Yes, do mi ne scias, kiel ĝi rilatas al... Vi ne scias, bone. No, mi ne scias, kiel tio rilatas al la afero, kiun ni priparolas hodiaŭ, ĉar ĉi tie ni neniel redaktas la filmomaterialon mem. Ni kreas nur dosieron kun teksto, kaj poste ni povas prezenti ĝin en iu ajn programo, kiu povas prezenti filmojn. Roberto atentigis, ke kelkaj filmo vidigiloj ebligas movi la subtekstojn pli fruen, pli malfruen. Prave. Mi tre ŝatas kaj uzas de tre multaj jaroj. Mi pensas, ke de alfa versio la programon Voloco estas tiu defaulta programo en Linuxo interalie Voloco. Kaj jes, kaj ĝi havas multajn tiajn funkciojn. Do se ni havas dosieron kun subtekstoj, kiuj ne ekzakte taŭgas por nia versio de la filmo, ni tamen povas provi ŝanĝi la rapidecon de tiuj subtekstoj aŭ ŝanĝi la momenton, kiam komencas ludiĝi, prezentiĝi tiuj subtekstoj. Mi ne scias nun, kie estas tiu funkcio, sed ĝi ekzistas ĉi tie, do mi povas tion ŝanĝi. Tio estas tamen iom ĝena afero, kaj foje, kiam mi uzis ĝin, oni devis tre precize elekti, kiam ĝi komenciĝos, kiam finiĝos. Do tio ne nepre estas facila, sed prave, oni povas tion ŝanĝi, aŭ simple oni povas redakti la dosieron kun la subtekstoj. Do estas du variantoj. Yes. Ĉu iu alia ŝatus diri ion pri la temo, eble pri viaj spertoj?
Mi havas demandon, ĉu per tiu programo vi povas ŝanĝi eble ankaŭ la koloron aŭ la formaton de la teksto? Jes, jes, tie estas ĉiuj tiuj aldonaj funkcioj. Oni devas atenti, kiun formaton de subtekstoj oni elektas, ĉar ne ĉiuj permesas uzi tiujn funkciojn. Aŭ ankaŭ kiun programon ni uzas poste por prezenti la filmon. Sed tiuj plej gravaj formatoj permesas tion ŝanĝi, ankaŭ ŝanĝi koloron, tiparon kaj tiel plu, tio estas tute ebla. Mi devas diri, ke mi apenaŭ uzas tion, sed mi pensas, ke mi neniam uzis tion, krom kursivo kaj grasigo. Sed jes, oni povas ŝanĝi la koloron kaj ĉion. Ankaŭ per tiu programo, ĉar mi ĝis nun ne malkovris tiun eblecon. Ah, vi diras pri subtitle edit. Yes. Mi ne scias fakte. Ĉar mi ne trovis la eblecon, do mi por tion fari mi uzas alian programon. Estas kiu? Tio estas momenton, mi devas rigardi. Estas aegi sub. Yes. Kaj per tio estas facile enmeti tiujn tekstojn kaj la filmon kaj estas sufiĉe facile ŝanĝi la koloron kaj grandecon aŭ ion alian. Do mi devus esplori ĉu subtitle edit permesas ekzemple ŝanĝi la koloron de la teksto. Ĉar tio fakte signifas nur aldoni kodon, markilojn por Hotomolo. Sed ĉar mi neniam uzis tion, mi ne diros, mi ne scias. Sed prave, ke vi rimarkigis. Jes, aegi sub estas alia tre potenca programo, kiun valoras provi ĝian funkciadon. Cetere, la elekto de tiuj programoj estas sufiĉe riĉaj por redakti la subtekstojn kaj oni povas elekti ion, kio plej taŭgas por niaj bezonoj, ankaŭ por la platformo, kiun ni uzas. Jes. Ĉu io alia volas diri? Mi volis nur rapide komenti pri tiuj aferoj pri koloroj, grandeco, ke ĝenerale rekomendo estus ke ni evitu meti tro, kiel vi jam diris, pŝemek tro da koloroj, da ĝenerale ankaŭ pri alireblo oni preferas lasi al la spektantoj la elekton pri koloroj, grandeco, do ju malpli da informoj komence, des pli bone. Kaj poste la redaktiloj povos adapti al plej multe da elektoj, da preferoj aŭ da handikapoj ekzemple. Kaj pri mia propra sperto, honeste de pluraj monatoj eĉ jaroj mi ne tro praktikas subtekstatigadon, ni diru, sed mi kiam mi faris, mi ofte uzis Amara, kiu estas interesa ne programo, sed retejo, kie oni povas krei konton kaj uzi programon en retan programon, kaj kiu havas du avantaĝojn laŭ mi. Mi povos aldoni la ligilon poste. Unu estas, ke vi povas labori teame pri la sama video, do vi ne bezonas fari vian laboron komputilo kaj poste sendi ekzemple la dokumenton al alia persono, kiu daŭros. En tiu afero oni ofte perdas tempon kaj oni perdiĝas en diversaj dokumentoj. Do en Amara ĉio restas en la retejo. Kaj la dua avantaĝo estas, ke ĝi estas ligita kun YouTube, do vi povas ankaŭ liberigi vian konton YouTube. Tio signifas, ke ĉiuj viaj YouTube videoj aperas ankaŭ en Amara, kaj vi povas lasi vian teamon aŭ eĉ nekonatojn labori pri viaj videoj kaj subtekstigi ilin. Do estas, mi ne scias, kiel ĝi evoluis antaŭ
de antaŭ du jaroj, sed mi ĵus rigardis verŝajne neniu tro ŝanĝiĝis. Kaj do mi konsilas, vi havas tempon kaj emon, subtekstigi sufiĉe ofte, eble krei konton en Amara, ĉar eble vi povus eĉ helpi aliajn projektojn kaj subtekstigi videojn de aliaj homoj al via propra lingvo aŭ Esperanten, kaj tio povus esti interese. Jes, ĉu ĝi estas pagenda tamen? Ne. Eble estas iu parto kiu estas pagenda, sed mi neniam. Tio estas tre interesa. Amara havas tre belan interfacon, tre simplan kaj la programo kiun mi prezentis, ĝi estas tre simpla. Kaj ankaŭ mi pardonu, mi nur volis eldoni, ke mi multe preferas kiel ĝi funkcias ol tiu de YouTube ekzemple. Ĝi havas pli da funkcioj, vi povas per du klavoj fari rapide reveni 10 sekundojn antaŭe aŭ poste, kaj tio eble ekzistas malpli oportune en YouTube, mi rimarkis. Mi pardon petas, Przemek. Marion, mi ĵuste uzis vian ligilon kaj mi vidas, ke oni povas elekti la interfacon en Esperanto, ĉu ne? Eble. Ah! Mi ne certas. Mi honeste de du jaroj mi ne iris, sed ĉu? Ĉar mi... Estas esperantistoj multaj, kiuj uzas ĝin. Kaj eble ĉiis Esperanto teamo. Ne ĉio estas tradukita ŝajne en Esperanton en la retejo, sed oni povas elekti Esperanton. Jes, kiel dirite, ĉar traduki plurhoran filmon signifas enorme multan laboron, ankaŭ ne nur por traduki, sed por teknike prilabori la film la subtekstojn, tiam kunlaborado estas interesa. Interesa ideo. Kaj lasta eble komento, kiu mi povus fari. Mi pensas, ke subtekstigi filmojn estas ankaŭ tre interese laŭ pedagogia vidpunkto, kaj mi ne plu tro faras, sed mi vere konsilas al niaj volontuloj en Tuluzo labori pri tio kaj ni trejniĝi pri tio kaj sperti tion, ĉar estas bone, vi povas simple ekzemple transskribi Esperanto filmon, kaj tio estas bona ekzerco por labori pri aŭdkompreno kaj ankaŭ pri skribado, kaj poste ankaŭ vi povas labori, kiam vi tradukas, estas ankaŭ interesa lingva ekzerco. Kaj bona mens ekzerco generale. Plie ĝi estas ankaŭ interesa pro la fakto, ke ni devas atenti, ke kiam en iu filmo estas multaj rapidaj dialogoj, ni nepre ne skribas la samon, kion ni aŭdas, ĉar ne eblas legi same rapide kiel aŭdi, ĉu ne? Aŭdkompreni. Tio povas esti ofta eraro, ni volas ĉion traduki, eĉ la nu, kaj kiam estas ripetado. Por esti laŭeble preciza kaj laŭeble ne manku io ajn en la subteksto. Sed tio efektive estas eraro, kaj foje mi ŝatas kaj mi rekomendas al vi interesan ekzercon aŭ sperton, ekzemple en Netflix, ŝalti samtempe kaj sonan tradukon, kaj tekstan tradukon, kaj kompari ilin, kaj ili ofte estas malsamaj, ĉar foje oni povas pli multe diri ol skribi, kaj male ankaŭ male. Do ofte temas pri malsamaj manieroj traduki diversajn aferojn, kiujn oni povas poste uzi farante subtekstojn en Esperanto. Jestas diversaj trukoj, kiel transdoni diversajn onomatopeojn aŭ iujn okazaĵojn en la filmo kaj tiel. Subteksto ofte estas resumo de kio estas dirite, kaj por spertiĝi pri tio mi rekomendus ankaŭ simple observi, kiaj estas la subtekstoj en via lingvo, kiam vi spektas seriojn aŭ filmojn en Netflix ekzemple, kaj vi rimarkos tuj tiujn diferencojn inter kio estas dirite kaj skribite.
Bone, ĉu iu havas ankoraŭ komentojn aŭ demandojn? Havas. Yes. Ĉu mi povas konkludi ke se mia komputilo kapablas skribi esperanta en literojn, ĉapelitajn literojn, ĉu en la du programoj YouTube, kaj YouTube kaj en tiu programo kiu vi uzis, ankaŭ mi sukcesos fari tion? Kompreneble. Hodiaŭ jam la normo estas Unikodo. UTF-O ok. Estas normo en kiu oni kodas, kodigas tekstojn, kiuj permesas prezenti ajnan aŭ preskaŭ ajnan alfabeton aŭ signaron. Do senprobleme ni povas fari subtekstojn en la araba, la ĉina, des pli en Esperanto, alŝuti ilin al YouTube kaj ili funkcios senprobleme. Sed ni nur memoru, ke ni konservu la dosieron, kiun ni produktas, la dosieron kun subtekstoj, ke ni konservu ĝin kiel unikodan dosieron. Do la programo, kiun ni montris defaulte ĉi tie elektas la kodon UTF-O. UTF-O. To estas unikoda, kaj danke al tio ni poste ne havos problemojn pri signoj, strangaj signoj, kiuj normale devus esti literoj, ĉu ne? Mi ne rekomendas uzi iun ajn kodon, kiu estas regiona aŭ landa. Sed Unikodo permesas al ni ankaŭ en unu dosiero havi multajn lingvojn. Se ekzemple estas dialogo en pluraj lingvoj kaj ni volas transdoni tion, ni povas skribi en multaj diversaj lingvoj kaj senprobleme tio prezentiĝos. Do jes, se vi povas skribi en Esperanto kaj konservos Unikode la dosieron, ĝi prezentiĝos ĉie same kaj ĉie prezentiĝos ĝuste. Dankegon. Ĉu mi povas, Przemek? Yes. Mi volis nur aldoni, vi jam perfekte klarigis pri Windows, kaj mi ankaŭ uzas Linuxon en du versioj, distribucio por Mint, do Debian bazita distribucio, kaj Raspberry Pi. En ambaŭ kazoj oni povas instali Esperantan klavaron, do ne estas problemo. Dankon. Marionka, ĉu vi uzis aŭ eble Grzegorz, ĉu vi uzis programon por redakti subtekstojn instalitan en Linuxo? Ĉar mi scias, ke Mario ankaŭ uzas Linuxon. Ne, ne, ĉar mi tuj ekfaris per Amarado en iu retejo. Sed mi rigardos, mi esploros eble por personaj projektoj plus esti pli. Jes. Fakte mi uzis subtitolojn por lerni pluraj lingvoj, sed mi neniam uzis la editora programo por fari subtitolojn. Por tio mi partoprenas hodiaŭ. Dankon por via prezentado. Do mi rekomendas provi, kaj ankaŭ por tiuj, kiuj alŝutas filmojn el iuj pri Esperanto, mi rekomendas provi aldoni subtekstojn en Esperanto. Kaj tradukojn ankaŭ. Sed cetere ankaŭ ni pensu pri ekzemple surduloj, kiuj povas danke al subtekstoj spekti filmojn uzante ĝuste subtekstojn. Aŭ ekzemple pri lernantoj de la lingvo, por kiuj estos multe pli facile legi tekston kaj samtempe aŭdante ĝin, ol nur aŭdi ĝin. Cetere mem estas tre bona ekzerco, sed en tiuj du uzante tiujn du kapablojn oni povas ankaŭ iel lerni. Do subtekstoj havas multajn funkciojn kaj ankaŭ ĝuste traduki la dialogojn, la enhavon de filmoj por prezenti ilin al neesperantista publiko. Jen. Bone, do mia flanke estas ĉio. Se vi elĉerpis viajn komentojn, mi kore dankas kaj ĝis revido. Nu, mi esperas, ke iam mi spektos iun filmon kun viaj subtekstoj, ekzemple ĉe YouTube. Jes. Dankon, Przemek. Ĝis.
Dankon. Ja jest tutaj interesa. Interesa. Dankon. Vi condividos la registrado de tiu convenio? Yes. Ni certe condividos gin en la canalo de Bialystoka Esperanto Societo ĉe YouTube. Bon, povos respekti kaj. Yes. Dankon. Dankon.